Wakuambulula meyi enda kumpala kua bashomere badi bamona midimu yabu imuangala iya kukuama ku Chine. John McCain udi mua kuambulula meyi enda ku mesu a basalayi betu badi bakenguluka bua kupeta diambuluisha mu dipingana diabu. Katuyi kuela meji ne John McCain mupanga muoyo wa lusa to. Tshidi John McCain mupanga mesu bua kumona bidi binsuma munda bu bitadi binudi nufuta anyi difutu didi dishala mu bibombi bienu. Malu adi John McCain wamba kanuena mua kuitaba to. Buenda yeye, difutu dia nkatshinkatshi didi muenji wa mudimu yonso utamba kufutshibua mu ditunga dia Amerika didi pabuipi ne mbombu anyi 5 miliyo ya ndola ku tshidimu. Bidi bikemesha. Ki muoyo mubi to. John McCain kena umvua tshintu mu bidi bipitakana mu vi wende. Kukadi mpindieu bidimu bipita ku 20, John McCain udi umue wa bikumua mbila badi batumbisha tshididi tshia lekelayi banema banema. Padi banema buuja bitembwa tente, bisunsukila bidi bishala bidi bitshikila bua bantu bakuabu bonso kuboya. Ku Washington, John McCain ne bena dienda badi binyika tshididi etshi dina ne udi ne bukola ngudi welangana mabula. Ta wewe mupanga mudimu, ta wewe mubula makuta bua kudiondopesha, udi ne bukola ngudi welangana mabula. Ta bupela bukukuata suika mukaba udikolela wewe nkayeba, wewe mupanga mukaba tshikutangila udi umona tshiakamona tshilota. Eyowa, katataka diba diakanyi bua John McCain ne balunda benda kudikolela bobu nkayabu. Diba diakumbanyi bua bobu kuambula bujitu bua bwenzavi bwabu pa makaya abo bobu nkayabu. Bua kumanya ne Amerika udi uludikibua mu njila muakane anyi peshi mu tshinyangu, tuetu bademokrate tutunyi bietu bipiminu bishilangana ne bipiminu bia John McCain ne bena dienda. Tutu tuteta bujitu bua benji ba mudimu pa tshiamua bilondeshila ku bungi bua bantu badi mua kusumba nzubu ku makuta a difutu diabu, ku bungi bua makuta adi bantu balama mu mushete bua kulongesha bana babu kalasa ka universite, ku bungi bua midimu mipiamipia idi ifukibua mu ditunga. Ku tshikondu tshia President Bill Clinton, bubanji bua nkatshinkatshi bua muena Amerika yonso buvua buvula bungi butua ku 6500 ya ndola. Lelu ku tshikondu tshia President George Bush, bubanji bua bena Amerika mbupueka bungi bupita pa 2000. Tuetu bademokrate katutu tutangila anu ku bungi bua bamvuandu anyi bamiliardaire bapiabapia badi bapatuka mu ditunga. Katutu tubala bungi bua makasa adi bena biuma batapa ku bourse. Tutu tubala bungi bua bansonga badi bafuka ngenyi mipiamipia ne bungi bua matandu mapiamapia adi atoloka mu ditunga bua bantu kuenza mudimu. Tutu tulondesha ku bungi bua bantu badi badifila mu mudimu wa kutungunuja mulayi wa ditunga dietu kumpala bua kuetu kakujiminyi. Mvita eyi ke idi mimbueja mu politique bua kulombola ditunga edi. Bualu pandi nkupa mesu ku luseke lua masolayi adi afuma ku Irak ne ku Afghanistan, ndi mmona tshimfuanyi tshia kakuanyi wa baluma mu dipingana dienda dia ku mvita ya ku Pearl Harbor. Kunyima kua mvita eyi, bua kumusakidila, Amerika wakamufutshila kalasa kenda ka universite. Pandi ntangila bujitu bua bansonga ba bungi lelu, dinda mu kalasa, butuku ku mudimu, kabayi bapeta diba dia kulala tulu. Ndi mvuluka mama wanyi muvuaye wipatangana ne diba pa bitala mu tshikuku, munda munya mu kalasa, munda nkulu ku mudimu anu bua kutubueja ne kutulongesha mu tulasa tunene tua bana ba bakalenga. Pandi ntangila mudi baledi bavule batatshisha meji bua kukolesha bana ne kutungunuja midimu yabu kumpala. Ndi mvuluka kakuanyi wa bakaji muledi wa mamu, muntu wa kumpala wakandongesha mua kunanga mudimu ne kusuminyina too ne ku ndekelu. Ndi mvuluka muvuaye uvuala kaki, ubenga kudisumbila mabua a mu nshingu nansha mafuta a kulaba pambidi anu bua bualu buanyi. Kajeya konsu kavuaye wangula, uvua ukalama ku luseka bua kunzulula njila ne kuupula bimenu bua meme kumona mua kuikala muntu. Ndi mumanye ne, udi kumpala kua tshisanji tshieba ku Hawaii. Sanka biebe, bualu dia lelu ndisanka dietu tuetu bonso. John McCain udi ungamba mundi tshiluaba bualu tshiena ne kakoka ka bukalenge. Ndi munanga bikeshi bu ba star ba Hollywood. John McCain udi mua kufuanyikija bushuwa luendu lua nyelu ne luendu lua babanji. Etshi ke vi wanyi, elu ke luendu lua bilobo bianyi, luendu lua kanyawu, kanyawu ka bonso bavua badianjila ne banyanga dikoba diabu bua meme kuimana lelu muaba eu. Ntshinyi tshidi mulayi wa Amerike utulongesha? Muntu ne muntu udi ne tshia kudikuatshila mpasu. Udi ne makanda a mudimu ng'eu udi utamba bakuabu. Kadi mvita eyi idi ne tshia kulonda meyi majalame ne kunemeka maneme a bantu, benakaji, bakola, bashikila ne bajikangundu. Mbulamatadi kena mua kutuenzela bionso to. Kadi mbulamatadi udi ne tshia kuenza bidi bantu kabayi bakumbana kudienzela bobu nkayabu. Kulama mikalu ya ditunga, kuasa tulasa bua bana, kuondopa babedi, kuibaka njila, kulepesha lungenyi lua bantu mu siyanse ne mu nteknuji, kuludika ditunga mu tshiakanyi bua kufikisha bubanji kudi ndelanganyi yetu. Mudimu wa mbulamatadi ki ngua kuluisha bantu to, ngua kubambuluisha. Mbulamatadi udi ne tshia kupesha muntu yonso muaba bua kutuisha majinga ende, kakuyi kansungasunga pankatshi pa banema ne balanda, bakola ne bafuba. Mulayi wa Amerika udi bua muntu yonso. Bushuwa, bua muntu kupeta tshiakudia udi ne tshia kuenza mudimu ne kutuka tshisululu. Kadi katuena mua kulekelela muntu nansha umuepele udishinda nkayenda katuyi tuenza tshintu bua kumubisha. Mundi nsungila muanetu ke mudi muanetu unsungila, tuetu bonso pamue tusungila Amerika. Kutuangana mpanda ku mikolu ke mulayi utudi basua kufikisha kudi ndelanganyi yetu. Kutuangana mpanda ku mikolu ke mulayi utudi basua katataka.